Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di video kali ini kita akan membuat konektor masker dengan motif bunga seperti ini teman-teman. Bahan-bahan yang perlu kita butuhkan untuk membuat konektor ini, yang pertama adalah benang rajut. Saya menggunakan polyester, kemudian kancing dengan warna terserah atau model kancing terserah, korek api, lalu gunting dan hakpen. Oke teman-teman, tahap yang pertama yang harus kita lakukan untuk membuat konektor masker bentuk bunga adalah kita buat tusuk simpul terlebih dahulu seperti ini. Setelah kita membuat tusuk simpul, kita buat 3 tusuk rantai, 1 2 3. Setelah 3 tusuk rantai, kita buat 1 double crochet. Kita masukkan di lubang yang pertama. Jadi kita masukkan di rantai yang pertama ini. Satu tusuk double crochet. Nah, seperti ini. Setelah 1 tusuk double crochet, kita buat 5 rantai. 1 2 3 4 5. Setelah 5 rantai, kita buat lagi 3 tusuk rantai. 1 2 3. Nah, setelah 3 tusuk rantai, kita ulangi lagi prosesnya. Kita buat 1 double crochet di lubang yang pertama ini tadi. Nah, seperti ini. Kita ulangi lagi prosesnya. Kita buat 5 rantai, 1 2 3 4 5 begini. Lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3. Setelah 3 rantai, lalu kita buat 1 tusuk double crochet di lubang yang pertama seperti ini. Lalu 5 tusuk rantai, 1 2 3 4 5 seperti ini teman-teman. Setelah 5 rantai, kita ulangi lagi proses yang tadi. Kita buat 3 rantai, 1 2 3. Lalu kita buat 1 tusuk double crochet di lubang yang pertama di sini. Nah, seperti ini teman-teman. Setelah itu kita ulangi lagi tadi, membuat 5 rantai, 1 2 3 4 5. Nah, lubang ini kita sesuaikan dengan bunga yang akan kita buat. Kalau kita ingin membuat 7 bunga, berarti kita harus membuat 7 lubang. Kita sudah mendapatkan 4 lubang, kita tambahkan 3 lubang setelah ini agar menjadi 7 lubang dengan proses yang sama ya teman-teman, yakni membuat 3 rantai, lalu double crochet, kita masukkan ke lubang yang pertama, kemudian ditambahi dengan 5 rantai seperti itu. Oke teman-teman, kita sudah selesai membuat 7 lubang. 1 2 3 4 5 6 dan 7. Sudah membuat 7 lubang. Sekarang kita buat kelopaknya teman-teman. Untuk membuat kelopaknya, kita perlu membuat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita buat 2 double crochet di lubang yang sudah kita buat tadi, 1 2. Nah, sudah membuat 2, lalu kita buat 3 rantai lagi, 1 2
3, lalu kita slip stitch di sini, di lubang yang tadi. Nah, begini teman-teman. Nah, kita sudah selesai membuat satu buah kelopak bunga. Lalu kita lanjutkan lagi, masih di lubang yang sama. Kita buat 3 rantai teman-teman. 1, 2, 3. Setelah 3 rantai kita buat 2 double crochet. 1, 2, nah seperti ini. Kita sudah membuat 2 double crochet, kita buat lagi 3 rantai. 1, 2, 3, lalu kita slip di lubang yang sama di sini. Kita sudah membuat 2 kelopak bunga di lubang yang pertama, lalu kita buat lagi 3 rantai. 1, 2, 3, kemudian kita buat 3 double crochet. Jadi di kelopak yang ketiga ini kita buat 3 double crochet teman-teman. 1, 2, yang terakhir adalah 3. Nah, begini teman-teman, 3 kelopak bunga sudah jadi. Gini ya. Setelah itu kita akan pindah ke lubang yang kedua. Dengan teknik yang sama, kita langsung loncat ke sini. Kita buat 3 tusuk double crochet. 1, 2, kemudian 3. Seperti ini teman-teman. Setelah 3 tusuk double crochet, kita buat 3 rantai. 1, 2, 3. Setelah itu kita slip stitch di lubang yang sama di sini. Nah, sudah jadi. Lalu kita buat lagi 3 rantai. 1, 2, 3. Tekniknya sama, kita buat 2 double crochet. 1, 2, seperti ini. Kemudian kita buat lagi 3 rantai. 1, 2, 3. Lalu kita slip stitch di lubang yang sama. Kita sudah selesai membuat 2 kelopak bunga. Lalu kita buat lagi 3 rantai. 1, 2, 3. Karena ini kelopak yang ketiga, jadi kita buat 3 double crochet. 1, oh iya belum selesai. Nah, 1, 2, kemudian 3. Nah, begini teman-teman, kita sudah berhasil membuat 3 kelopak bunga di lubang yang kedua. Di lubang yang pertama kita juga sudah membuat 3 kelopak bunga. Jadi kita teruskan ini sampai lubang yang ke-7 dengan cara membuat 3 rantai, kemudian 3 tusuk, mohon maaf, kita buat 3 double crochet, kemudian 3 rantai. Untuk kelopak yang kedua kita buat 3 tusuk rantai, lalu kemudian 2 double crochet, kemudian 3 tusuk rantai lagi. Untuk kelopak yang ketiga kita buat 3 tusuk rantai, kemudian kita buat lagi dengan
3 double crochet, lalu langsung loncat ke lubang yang selanjutnya di sini. Dilanjutkan sampai akhir, sampai sini dengan proses yang sama. Nah, teman-teman, kita sudah sampai di lubang yang ke-7 di kelopak yang kedua. Nah, untuk kelopak yang ke-3 di lubang yang ke-7 ini kita samakan dengan yang dengan kelopak yang kedua tadi, yakni kita membuat 3 rantai, kemudian 2 double crochet, tiga rantai, 2 double crochet ya teman-teman. Lalu maaf kita benangnya. Lalu 3 rantai, 1 2 3, kita masukkan di lubang yang sama, lalu kita slip stitch. Nah, begini penampilannya, seperti ini. Jadi satu lubang ini akan diisi dengan 6 kelopak teman-teman. Kita sudah nyampe sini, nanti kita muter ke sini. Kita akan mengisi lubang-lubang ini dengan 6 kelopak ya teman-teman. Oke, kita lanjutkan teman-teman. Kita buat 3 rantai, 1 2 3, lalu kita buat lagi 2 double crochet, 1 2, setelah 2 double crochet kita buat 3 rantai, 1 2 3, kita masukkan di lubang yang sama untuk kita slip stitch. Gini, kita sudah membuat 4 kelopak teman-teman. Lalu kita lanjutkan lagi, kita buat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita buat 2 double crochet, 1 2, setelah itu kita buat 3 rantai, 1 2 3, kita slip stitch di lubang yang sama seperti ini. Nah, untuk kelopak yang terakhir kita akan membuat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita buat 3 double crochet, 1 2, kemudian 3. Nah, kita sudah selesai membuat satu bunga. Nah, cantik seperti ini, sudah terlihat bunganya. Kita akan lanjut ke lubang yang kedua dengan cara yang sama. Untuk perpindahan dari lubang satu ke lubang yang dua, untuk kelopak yang paling pojok kita akan membuat 3 double crochet, 1 2, kemudian 3,
lalu kemudian 3 rantai, 1 2 3, lalu slip stitch di lubang yang sama begini teman-teman. Selanjutnya kita buat 3 rantai, 1 2 3, dengan cara yang sama. Setelah 3 rantai kita buat 2 double crochet, 1 2. Setelah 2 double crochet kita buat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita masukkan ke dalam lubang yang sama untuk kita slip stitch. Nah begini, lalu kita buat lagi 3 rantai, 1 2 3. Karena ini kelopak yang terakhir atau kelopak yang ujung untuk perpindahan ini, maka kita buat 3 double crochet teman-teman. Satu, dua, dan yang terakhir 3. Kita sudah menyelesaikan 2 bunga teman-teman. Jadi diulangi untuk kelopak selanjutnya, langsung masuk ke sini dengan membuat double crochet, 3 double crochet, lalu 3 rantai. Untuk kelopak yang kedua 3 rantai, 2 double crochet, kemudian 3 rantai lagi. Dan kelopak yang akan perpindahan di sini yang akan menyambung dengan lubang yang satunya ini, maka dia di terakhir sini akan membuat 3 double crochet, begitu seterusnya sampai di lubang yang paling akhir gitu teman-teman. Nah kita sudah sampai di ujung lubang. Dengan teknik yang sama kita buat 3 double crochet, 1 2, kemudian 3. Setelah 3 double crochet kita buat 3 rantai, 1 2 3, lalu kita slip stitch di lubang yang sama di sini. Kemudian kita buat lagi 3 rantai, 1 2 3, lalu kita buat 2 double crochet, 1 2, lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita slip stitch di lubang yang sama seperti tadi. Di sini kita buat kelopak yang terakhir dengan teknik yang sama. Kita buat 3 rantai, 1 2 3. Kita buat 3 rantai, 1 2 3, lalu kita buat 2 double crochet, 1 2, lalu kita buat lagi 3 rantai, 1 2 3, lalu kita slip stitch di lubang yang sama seperti ini. Nah sudah jadi seperti ini, cantik sekali. Untuk sebelum kita potong kita buat 1 buah rantai seperti ini, lalu kita tarik dan kita potong. Nah begini teman-teman.
tinggal kita pasang kancing dan kita rapikan ya teman-teman, seperti ini. Nah, sudah jadi teman-teman, sudah saya rapikan dan sudah saya pasang kancing seperti ini. Cantik sekali ya teman-teman. Semoga menginspirasi dan selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.